Tiwin Mulay Lɣali. Azul, Si Muḥemmed. Azul, berrek, merḥba bik. Berrek a Mulay, manik a tgit? Ar ken-nessimɣur, ar wen-netmenna afulki, ar wen-netmenna Remḍan mubarak. الله يبارك فيك، علينا وعليك أ مولاي، berrek, merḥba bik, ḥetta kiyyi ar ak-nettini. Ar nbarek عيد الشغل i الطبقة الشغيلة ɣ Lmeɣrib, ar neṭṭalab i Ṛebbi tabaraka wa taɛala isellem cceɛb n Lmeɣrib. Nɛam, tanemmirt-nnek a Mulay, ma kiyyi bixir, kulci labas, manik a tgit? الحمد لله، الله يبارك فيك السي محمد، بارك الله فيك، حفظ ربي. الحمد لله. Ar k-netcekkar, ar netcekkar imsefliden-nnek, ar netcekkar ṭṭaqam n lidaɛa-nnun, lqanat-nnun. Kullu tnyan, trigat yan s isem-nnes. Nɛam, merḥba Mulay Lɣali, ɣass-ad tlekmt wala-nnek ɣ usayes, ḥetta kiyyi nra nsrk nagg, nra nagg s Mulay Lɣali ka anḍam, ka caɛir, ka fennan. Ḥ manik a s izray lḥajr ṣṣiḥḥi, s d mani ɣ a t-izray, zd tamazirt d lmdint? Ar ken-nessimɣur f listiḍafa-nnun, ɣikelli nessimɣur imsefliden-nnun, Mulay Lɣali, ɣ ddu Tewrirt, ɣ ljamaɛa n Usakwi, ɣ ddayra n Taliwin, ɣ lɛamala n Truzant. Ar izray lḥajr ṣṣiḥḥi ɣikelli s kullu izray cceɛb n Lmeɣrib, lḥemdulillah. Ɣikelli t-zrayn ɣ lmenṭiqa, nekkni ad neckeṛ Ṛebbi, nḥemd-as, bixir u ɛla xir, neltazem mezyan, netcekkar السلطة المحلية, netcekkar medden ljamɛawiyin, netcekkar lmutaṭawwiɛin ɣ lmenṭiqa. Nɛam. Bixir u ɛla xir, lḥemdulillah, beɛda. Lḥemdulillah, swant lumur, midden ltazmen kullu s liǧra'at-ad lwiqa'iya, midden fejjijen, rad nini fejjijen ɣinna ɣ lmenṭiqa kullut. Lḥemdulillah, nekkni han, lḥemdulillah, medden ltazmen mezyan, ltazmen lḥajr ṣṣiḥḥi. Nɛam. Ar ttizun s lqanun-nnes, medden lli ganin ḍaruriyat ffuɣen, lxir ifka-t Ṛebbi, laswaq ɛemmren, ifka Ṛebbi lxir. Nɛam. Lḥaǧa, lḥemdulillah, ur txeṣṣa ɣ lmenṭiqa, ur txeṣṣa ar min tgemmi. Nɛam, lḥemdulillah, kiyyi a Mulay, kiyyi nessen-k, bnadem imyar iḥwacn, iga afennan, ar itedda. Ḥ manik a s tzrayt ussan-ad, xuṣuṣan annahu bnadem ikcem tigemmi taqriban nnhar kamel, ar nettini ɣar iɣ d-iffeɣ ad d-iqḍu li ḍḍarura wala kra n lḥaǧa. Manik a s izray Mulay Lɣali ussan-ad? Lḥemdulillah, ar t-nezray d warraw-nneɣ, ar d-tendura ar aqran. Ntebɛa didsen dderrit bac ad aqren, lḥemdulillah. Ntebɛa idur ɣikelli kullu ggawren medden, neṭṭalab i Ṛebbi tabaraka wa taɛala, neṭṭalab i Ṛebbi ad fell-aɣ yasi lbalaya-ad lli d-iluḥ f lɛalam kullu, maci ɣir nekkni, lḥemdulillah. Nɛam, iga-t lḥal. Nɛam, iga-t lḥal, maci ɣar Lmeɣrib, iska kull yan d manik a s izray walli-nnes. Remḍan a Mulay Lɣali d lḥajr ṣṣiḥḥi. Manik a iga Mulay Lɣali walli-nnes d Remḍan d lḥajr ṣṣiḥḥi? Lḥajr ṣṣiḥḥi imerret-aɣ cwiya lliɣ ur ta igi lḥal Remḍan, amma بالنسبة mlli ɣ iga Remḍan, myar yad llan tgawar ɣ tgemma, ur akk tusmani. Nɛam. Iwa, ad iḍ iga win lɛibada, azal iga win rraḥ. Nɛam. Ɣikelli kullu tzrayn inaẓuren, waxxa, lḥemdulillah, illa imik akk n ttehmic ɣ lqaḍiya dar lfennan. Nɛam. Cwiya waxxa ur kini iṭṭwayxeṣṣa acku lerzaq kun, yani, iḍmen Ṛebbi lerzaq-nnes, imma بالنسبة i lfennan iṭṭwayxeṣṣa cwiya, walakin lḥemdulillah, اللهم لك الحمد. Ɣ zund mit lmawḍuɛ ifulkin ayd a Mulay, zund mit aɣ ittawxeṣṣa lfennan. Acku, matalan, ass n lǧameɛ nsawel d gma-tneɣ lemseyyeḥ, walli-n inna-yak lfennanin kullu n lǧameɛ lfna, lḥemdulillah, ur ten-ixeṣṣi yat, inna-yak wizarat ttaqafa tedɛem-ten, walli-n kunni ɣinna ḥsusn-it mezyan lmawḍuɛ-ad lli ḥ t-tejbedt a Mulay, ḥma s tḥussam kunni, walli-n ka fennana? Awa, lḥemdulillah, بالنسبة i lfennan n Sus kullu, tella akk yat trabbut, lfennan n Susi. Nɛam. Hanna gma, Si Muḥemmed, hanna lfennana ay dɛemn ingratsen, ay dɛemn willi gisen ttwayxeṣṣanin bezzaf. Nɛam. Amma بالنسبة i kra n liɛana wala kra n ttɛwiḍat, hanna ur llin, بالنسبة i lfennan amaziɣi sul ittwayxeṣṣa ɣ lḥeqq-nnes. Nɛam. Walakin lḥemdulillah, اللهم لك الحمد. Ay irḍu bnadem f Ṛebbi, itabɛan zud kullu medden, kullu tnyan, wa illi ak irẓeq Ṛebbi rad tukan tẓert. Nɛam, ljemɛiyat n lmujtamaɛ lmadani, ḥ ɣin ɣ Taliwin, wala Usakwi, wala kullu lminṭaqa-nna, is ḥerrkent imikk n lmuɛawanat, n dduhun, n dduri? La, lḥemdulillah, ljemɛiyat nekkni ɣ lmenṭaqa xedment mezyan, بالنسبة i ussan-ad n ljaiḥa-ad, lḥajr ṣṣiḥḥi, yani, medden lmuḥsinin ttɛawanen d wiyaḍ. Lḥemdulillah, lxir ur ixeṣṣa, اللهم لك الحمد. Bḍan ttaɛawuniyat fiɛlan, ur rad ak-iniɣ ur kullu netterẓi, walakin lḥemdulillah, ḥetta بالنسبة i i lmubadara lli iskr sidna, a t inṣr Ṛebbi, ɛzzuz n ṣenduq ttadbir n jaiḥat kuruna. Lḥemdulillah, stafdn kullu gis middn lli stahlanin, middn lli ttwaxṣṣanin, idrus ma iɣaman, willi ganin, willi ad dar labas, willi dar lantritati-nsn, willi xdmn ccarikat tinisis. Nɛam, amma belli middn lli ɣ lqiṭaɛ lɣayr muhaykal, han kullu lḥemdulillah, middn stafdn, tfkun kart tfuxar, tekka Taliwin, tekka Usaki, tekka Uluẓ. Middn, ḍriɣ lbankat xdmnt, lḥemdulillah, kullu middn stafdn, kullu middn irura-yasn, urrint-asn-d wallen-nsn bɛda, lḥemdulillah, inṣr Ṛebbi sidna. Nɛam, ifulki ɣunck-an, walaynni ɣikelli s nra ad naḍu s lfennan. Lfennan a Mulay, yaɛni, tḥussam kunni annahu ljaiḥa-ad ur ngi kuni saqsa ḥtta, raɣm annahu laɣlabiya kullutn darsn lbiṭaqat n lfennan, teɛtarf srsn matalan ad nniɣ wizarat ttaqafa, walaynni ɣ ljaiḥa-ad ur illi ma n gisn ifkkrn annahu ur xdimn, ḥit laɣlabiya n lfennana matalan ar ttxdamn ɣir ɣ lmihrajanat, lmihrajanat kullu biddn taqriban cahrayn ayad, tḥussam annahu wallin ur ngi kuni saqsa ḥtta yan. Lfennan n Sus fiɛlan ur gis isqsa yan kullu, lfennan n Sus kullu bṣifa ɛamma. Han ur illi ma gisn isqsan. Nɛam, nɛam. Abla Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Asul nitmenna, tlla ttafa'ul, ur ta nqqn mn iɣ ur ta iɣ tlkm twala, nɣ ur ta iɣ tktin, middn ra sul aɣ tktin. Allahu taɛala aɛlam, ur ssnɣ ma d ra ikin, xas ur imkin ad ntḥkm f Nɛam, ar ntmenna ɣunck-an, nɛam, ar ntmenna ɣunck-an. Ɣir bnnisba ar tass-ad, han lfennan cwiya tqher ɣ lmanṭaqa, acku lfennan ar issexdam ɣir d lmuḥibbin-nnes, ar issexdam ɣir d lmuḥsinin-nnes, ar issexdam ɣir d imeddukkal-nnes, iɣ ad issen ur ittemnaqqar, ur ttemnaqqarnt wallen n ṣṣeyyad, hati nnan-ak allen n inebgi ay ssnwan seksu. Icqa iga-t lḥal a Mulay, ɣunck-ad ur aɣ issusm. Mulay, ncallah, yan imikk bac ad didk naḍu s yat tnḍḍamt lli rad txtart imsflidn ɛzzanin, walaynni nra-k tabrat kiy ka anaẓur, lli rad tṣifṭ i middn ula imsflidn ula kullu ma d aɣ isflidn, lmuwaṭinin kullut, f tmaḍunt-ad n kuruna, annahu waxxa lḥalat tga mustaqirra, walaynni ar sul nẓra imikk n lḥalat, ar sul nẓra middn lli d-ffuɣnin, ḥma rad asn inna Mulay Lɣali? Tabrat lli i cceɛb n Lmeɣrib kullut. Nɛam, nɛam. Malikan wa ḥukumatan wa ceɛban, ar nṭṭalab Ṛebbi tabaraka wa taɛala kiwan ad t-isellem. Ar asn-ttiniɣ, amẓat tigemmi-nnun, kiwrat x tgemma-nnun. Nɛam. Iri lxir i yixf-nnek, ɣikelli trit lxir i ugayyu-nnek, iri-t i wadjar-nnek, iri-t i umeddakel-nnek, iri-t i tmnaqqart. Ar nettini i medden lli mi tesɣi ḍḍarura ad ffuɣen, ad ffaln lmasafa n laman, nɛam, d ad ngen tikmawin lli s tenna ssuluṭat lmaḥalliya. Nɛam, iga-t lḥal. Tis snat, nɛam, ar ttḍalabɣ gisn ɣ lmujtamaɛ lmadani qaṭibatan ay iltazm s lxuṭṭa n ssuluṭat lmaḥalliya. Acku lḥemdulillah, sidna isker-aɣ yat lxuṭṭa ɣ Lmeɣrib, ar kullu sers ttnwahnt ddwal lɛalam, ar xas ntteftaxar, ar aɣ sers isenɣur, nṭaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad as-izayd ɣ leɛmer, iɛezzu-t, ay isellem Ṛebbi cceɛb n Lmeɣrib ula ccuɛub n lɛalam kullutn. Acku iɣ ur ihenna wadjar-nnek, ur thennat. Nɛam, iga-t lḥal. Ma igan ddalil-nnes, ix k inɣa yan waxf, ar kullu ttaḍnt imi. Ix k inɣa yan uḍad, ar kullu ttaḍnt afus. Iɣ yuḍn wadjar-nnek, tuḍnt kiyyni. Nɛam. Wa fell-aɣ ibɛed Ṛebbi lbalaya. Amin ya Ṛebbi a Mulay. Mulay, iɣ ur ta didk nxtm anmuqqar n tdeggat n ɣassad, nra-k yat tnḍḍamt, xuṣuṣan ad tg f lmawḍuɛ n ɣilad lli kullu igan tamaḍunt n kuruna ɣ Lmeɣrib. Nra-k yat tnḍḍamt as tehdut i imsflidn n Radyu Atbir. Ur gis illi lmuckil, nhda yat tnḍḍamin, mennawt tnḍḍamin ad hdiɣ ussan-ad kullu tman jaiḥat kuruna. Nɛam. Cceɛb n Lmeɣrib, nɛam, d lmujtamaɛ lmadani, d imsflidn-nneɣ, d lmuḥibbin-nneɣ, ar nettcekkar ḥetta lmuḥibbin n Radyu Atbir, Merḥba a Mulay. D ljemhur-nnes, d imsflidn-nnes, ṭṭfurn-aɣ tanḍḍamt-nsen, ay sent-nehdu, waxxa darneɣ ur lxaṭer-nnes ra s-tt-nenna. Maci ncallah muckil, ṛṛaḥman ṛṛaḥimin. Nɛam, nɛam. Ɣir innama ini is da s-tt-nniɣ s rriḥ, neɣ da s-tt-nniɣ ɣir iwaliwen. Siḥ tufit as tt-tennit s rriḥ, yufa Mulay. Merḥba. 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 Merḥba, Si Muḥemmed. Merḥba. بسم الله. يلا، بسم الله. لا، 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 لا. Wajjatan xukan, wajjatan xi. Imma ma ar guri lliɣ lɛaql. Tessiwd-iyi tudert inwi. Nlaqm gis yan uzmaz ur iḥnin. Lqadar n Ṛebbi ma d as-nskar. Abla sras namna nraḍ usnasni. Kuruna lvirus ad iḥili. Kullu igad lawabas madni. Kullu lɛalam iɛummatni. Ur telli yat tasga gis injmen. Mani f ur bbin iɣrasni. Kullu qqen igenna d ikalni. Aluṣi telli ad ak-nefki. Ameẓdar wannu tqabelt ixf-nnek. Aɣisar wannu nleɣwi winɣi. Akiwan iqqen-d igemmi-nsi. Ṛebbi iɛawen lmujahid meqqurni. Ṛebbi iɛawen lmujahid meqqurni. Attigan d ugellid ikafḥi. Attigan d ugellid ikafḥi. Ayusi lhemm nneɣ nagawinsi. Ayusi lhemm nneɣ nagawinsi. Ṛebbi zayed-as lɛezz meqqurni. Tanemmirt, ar ken bahra ncekkar, u ncekkar ad la tneḍḍamta. Ha yat tɣrit darnɣ a Mulay Lɣali, tanemmirt-nnek bahra irɣan, issusem iwaliwen-ad, dark bahra nesnimmir. Idan Mulay Lɣali, wallin awal dark igguran, wallin ḥend issul dark illa ma daɣ ttinit ur k gis nsaqsan, d man tabrat a ssul dark illan lli ra tselkemt i imsefliden ula lmuḥibbin kullutn n Mulay Lɣali ɣ usays-ad. Ifulki diwen nniqac, ifka Ṛebbi ma yettwayennan a wedda Ssi Muḥemmed Ibrahim Ulḥaj, ar k bahra nesnimmir, ar k ntcekkar, ar k nessemɣur, ar nessemɣur imsefliden, k nra zeɛma ad ntmenna ad dinɣ zrin laxyar n lawqat fulkinin. Ar ntmenna, in ca Allah, ad dinɣ ssdun lehmum-nsen. Ar ntmenna ɣ Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad fell-asen iqbel uẓum-nsen d lqiyam-nsen. Ar nṭalab i Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad fell-asen ig ayyur-ad n Remḍan d wayyur ambarki, in ca Allah. Ad tig Ṛebbi zman ginɣ isittin lwabaya-d, isittin ginɣ jja'iḥa-yad, ad zax urrin medden ad mnaqqaren d aytmatn, ɛanngen, msallamen didsen, mnaqqaren ɣ ssuq, ggawen s unatay, jemmɛan, kksen taɣufi d yingratn, ilin dax isiyas, ili imurig, urrin d leḥbab d ḍerwiya, urrin d idammen udmen ɣ ulawen-nnun. Tanemmirt. Tanemmirt-nnek Mulay Lɣali, ɣ unck-an ntmenna in ca Allah ɣ man ur yaggugn ar k bahra nesnimmir f lliɣ tqbelt dɛwat lbarnamaj, tanemmirt-nnek s unmuqqar yaḍnin in ca Allah ɣ ma d-ikkan dat ar bahra nesnimmir. Gma-tneɣ anaẓur Mulay Lɣali. Qbel ad teddum, carkat ɣ lqanat-nneɣ ɣilad, adref lbuṭun azeggaɣ d nnaqus-ad afad ad k-iraḥ amaynu-nneɣ, a ur tettut ad tskert yan j'aime. Tanemmirt-nnek. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.